Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan biak kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan ah Rom cakuat kan cawnnak chungin dal sarihnak kan phan i dal sarihnak hi caang 20 le caang 5 tiang um i caang khat hnu caang khat in kan chim ṭhan lai caah tampi ka rel ti lai lo i hleilinak te hi ka van rel lai. Nawlbia cu thlarau lei thil a si, cucu ka hngalh ko. Sihmanhsehlaw kei cu tisa mi ka si, sualnak sal ah a zor in zorh cangmi ka si. Ka tuahmi hi a sullam ka hngal kho hna lo. Zeicahtiah tuah ka duhmi kha ka tuah hna lo, ka tuah lo i tuah ka duh lomi tu kha ka tuah hna. Tuah ka duh lomi ka tuah tikah hin cu nih cun nawlbia cu a hmaan ti kha a hmaan ko ka ti ve ti kha ka langhter. Cucaah cu thil a tuahtu ngaingai cu keimah kha si loin ka chung i a ummi sualnak tu kha a si. Le Rom dal sarihnak kan i hrawm dingmi hi nawlbia, minung thinlung sual le minung thar ti si lai i nawlbia, minung chunglei sual le chunglei minung thar ti kha Rom dal sarih ah kan i hrawm ding si lai. Le Rom dal ruknak ah sual ah kan thi Khrih ah kan nung dinnak sal kan si tiah a chim i sual ah hin kan thi Khrih ah kan nung cang i Khrih ah mithar kan si i sual sal kan si ti lo i nunnak thar in kan nung cang dinnak sal kan si tiah Rom dal ruk ah fiangte a chim hnuah Rom dal sarihnak ah fel kai timi ka fel kho lo ti a ṭial. Le hihi Rom cakuat kal um ning hi micheu nih an fian lo caah a dal chiah ning hi an i palh le si lai ti a ruatmi tampi an um. Rom dal nga cang 20 cang 20 le cang khatnak ah Nawlbia cu hung um i sualnak a karh, sihmanhsehlaw sual a karhnak hmun poah Pathian vel a karh chinchin tiah um i cucaah cun Rom dal sarihnak hi Rom dal nganak hlan ah um sehlaw ṭhat kai timi ka sual chinchin tiah u ṭial sehlaw sihmanhsehlaw ka sual chinchin bu ah Pathian vel cu a karh caah Pathian nih a ka dawt tiah Rom dal sarihnak ṭial sehlaw Cu hnu ah cun Rom dal ruknak ah sual ah kan thi Khrih ah kan nung ti ṭial sehlaw cu hnu ah Rom dal riatnak ah thlarau nun tiah ṭial sehlaw a hmaan hnga tiah a ruatmi tampi an um i a chia hlah maw an i palh a bia hi tiah a ruatmi tampi an um. A chia hi an i palh hrimhrim lo a bia zong ai palh hrimhrim lo hi zeidah a chim tiah cun sual ah kan thi Khrih ah kan nung dinnak sal kan si a ti hnu ah Paul nih a pianthar ni in a thlarau zungzal Pathian fa si zungzal khamh si ai fiang cang. A taksa zong sual tuahnak ah a hmang lo, zudinnak ah a hmang lo, nupa sual tuahnak ah a hmang lo, a taksa zong Khrih sal si cang. Sihmanhsehlaw a thinlung hi sual pakhat hmanh um lo ding in khamhnak tlamtling kan timi cu taksa khamh, thlarau khamh, thinlung khamh si. Sihmanhsehlaw Paul a thinlung cu sual in hrin a si caah vulei a um chungah cu a thinlung cu sual he ai ṭhen khawh ve lo caah chunglei sualnak kong dal sarihnak ah chimmi si ti kha chung kan luh hlan te van chim chih ka duh. Le cu ca dal sarihnak caang khat in caang ruk tiang ah hin ṭhitumnak he a tahchunh ti. Le kan bia i peh khawhnak hnga ding ca ṭhitumnak he a tahchunh ti cu zei ṭhitumnak he dah a tahchunh? Hi bantuk hi atu ka chim bantukin Bible ca kan rel tikah kan fian tawn lonak cu dal sarih ṭhat kai tima ka sual chinchin ti hi kan buai tuk le ṭhat kai tima ka sual chinchin ti kan rel le zei sing ha kan ti lengmang tikah dal khat dal hnih dal thum dal li dal nga dal ruk kha ṭha tein kan va rel ti lo tikah cun dal sarih lawng kan luat a ngah ti lo cu. Zeicahtiah ṭhitumnak he a tahchunh tiah dal sarih a ṭial colh le a zei cu dah a tahchunh ti fiang ding khan atu i ka van chimmi dal ruk te ka van kir lai i dal ruah khan zei a ti? Sual man cu thihnak a si ti kha donghnak si. Sual man cu thihnak a si. Nawlbia ning ah cun zei sual man cu thihnak a si ti a si caah a ti. Cucaah Khrih ah cun sual man thihnak Khrih ah cun kan cham cang kan thi i sorry Adam hmasa sual nih an kan uk i Adam hmasa sual ah kan thi i. Jesuh Khrih ah cun nun thar in kan nung tiah dinnak sal kan si, sual sal kan si ti lo ti kha an fian khawh nakhnga dal sarih a pe i cu thihnak kong le sual sal in thihnak kong le luatnak kong cu nu le va i ṭhit umnak he a tahchunhmi a si a timi si kha ka rel lai. Ka u le ka nau hna, nannih nih phung kha nan dihlak in nan hngalh ko caah chim chim ka duhmi hi nan hngalh khawh ko lai. Pathian nih hin sorry phung nih hin minung cu a nun chung lawng a uk a ti. Rom ummi ka u le ka nau hna, Rom cozah phung nan theih. Judah mi hna, Rom cozah phung nan theih. Cucaah phung nawlbia umtu ning cu nan theih ko caah ti. Ka u le ka nau hna, nawlbia le phung umtu ning nan theih ko caah sual ah kan thi, Jesuh Khrih ah kan nung timi cu ka chim duhmi cu nan theih khawh ko lai. Nawlbia ning ah cun phung ning ah cun zei minung hi a nun chung lawnglawng pei nawlbia nih cun a uk cu a ti. Tahchunhnak ah va a ngeimi nu cu a va a nun chung lawng ah phung nih cun a uk. A va a thih ahcun a va sinin a ṭem chihtu phung khan a luat kha. Nu le va kong in kan chim ahcun a ti. Nu le va kan van i um bak en kha. Nu le va an i um tikah biakamnak an tuai phung an ser i si chiatnak ah siseh, si ṭhatnak ah siseh ti an ti bia an i kam. Le an pahnih te an nun chung cu cu biakam nih cun a uk hna i a vapa nih tuah hlah, na tuah lai tiah phung a serpiak ahcun cu phung a serpiaktu a vapa a nun chung cu nu cu a vapa nih a serpiakmi phung nih a uk ti. Le pakhatnak ah a si ahcun cu va a neimi nu cu phung in a luat khawhnak hnga ding caah lam pakhat cu zei? Phung a serpiaktu a vapa kha a thih ahcun a ti. Nu cu a luat lai kha. Zeicah phung a sertu kha a um ti lo caah phung kha a rawk a ti. Cucaah a va a nun lioah padang he an i um ahcun vacung paduh a si. Cucaah va a ngei komi kha a vapa thih hlanah va dang a neih ahcun zei phung a buar si caah a ngah lo a ti. Sihmanhsehlaw a vapa kha a thi ahcun zeiti? Va dang a neih zongah a thiang cang ee. Zeicah a va a thi cang a timi si. Zeidah a pe? Rom dal nga nakin dal ruknak ah a van chim lengmang mi Adam hmasa ah kan um lio ah cun a ti sual man cu thihnak a si timi nawlbia nih khan an kan uk i cu nawlbia a dih hlan vailamtah a thih hlan ah cun Adam kha kan va hmasa nawlbia hmasa kha kan sinai tlang nawlbia kan va hmasa a si caah cu nih cun Jesuh thihnak kan i hrawm hlan vailam i Jesuh a thih hlan paoh cu kan va hmasa Adam ah sual man thihnak timi nawlbia nih an kan uk a timi si. Sihmanhsehlaw ti a va a thi ahcun a luat kan va hmasa Adam hrin hmasa kan sinak kan rak um hmasanak Adam i kan sinak vialte cu mi vialte thihnak ding caah Jesuh Khrih pakhat a thi i a thihnak kan i hrawm i a thihnak ah kan thih ve caah Adam ah mi vialte an thih cang caah sual man thihnak timi Sinai tlang ah pekmi Eden dum ah Adam sinah pekmi nawlbia vialte khan kannih cu Jesuh Khrih ah kan thih cang caah kan luat cang i miluat kan si i nawlbia sal sual man thihnak sual sal kan si ti lo ee timi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah va nun lio ah padang he an i um ahcun va cung paduh a si. Sihmanhsehlaw a va thi ahcun amah cu a luat i padang he an i ṭhit ahcun va cung paduh a si, a si ti lo kha. Cu bantuk cun a ti cu. Cang linak thei ṭha ngai. Cu bantuk cun a ti. Nannih zong nan si ve. Ka naule hna, nawlbia lei in ti ahcun nannih cu a thimi nan si cang kha. Nawlbia phung ning in ti ahcun zei? Nannih cu a thimi nan si ve cang khoika ah Jesuh thihnak kan i hrawm cang, a thihnak ah kan thi ve cang, a phumnak ah phum in kan um cang, a thawhṭhannak ah mithar kan si cang ti Rom dal ruknak ah chimmi kha. Cucaah a thihnak kan i hrawm cang caah mithar kan si cang i Nawlbia lei in ti ahcun kan thi ve cang caah nawlbia cun pei kan luat cang cu timi si. Khoika dah kan thi? Zeicahtiah Khrih pum chungah nan i tel cang. Cun Pathian rian ah santlaimi kan si nakhnga atu cu thihnak in thawhtermi pa ta kha nan si cang. Pathian min thangṭhat siseh. A thi khomi Adam ta nan si ti lo ti si cu. A thi khomi Adam hrin nan si ti lo. A thi khomi Adam i hrinmi Adam ta an sinak cu Jesuh Khrih thihnak a dih cang caah thihnak in thawhtermi pa ta kha nan si i kan va thar cu Khrih kha a si i phung thar in an kan uk caah phung hlun cun kan luat cang e a ti. Atu cu thihnak in thawhtermi pa ta kha nan si cang. Kan minung sining in kan rak nun lio ah khan nawlbia nih a cawlcanghtermi kan pumsa duhnak hna kha kan pum chungah hin rian an rak ṭuan i a theitlai cu thihnak a si a ti. Cucaah Adam in kan rak um lio ah khan thihnak nih khan a rak kan uk i cu nih a chuahpimi a theitlai cu thih sual nih an kan uk caah phung nih an kan uk caah thihnak kha a si ko a ti. Sihmanhsehlaw kha ṭha tuk thong chung in a rak kan hrengtu nawlbia ah khan kan thih cang caah nawlbia khan kan luat cang a fiang tuk ee. Ramkip nih mah le ram phung ning cio nawlbia ning cio in misual dantatnak biaceihnak an nei. Lam mithat lainawng hna zong damiah tapung hna zong nawlbia ning in bia an ceih hna i thong an thlak hna tikah cu sual an tuah ruang i dantatnak cu thonginn kha si. Le cu an sual tuahnak le nawlbia an buarnak le sual an tuahnak le dantatnak nih cun sualnak a tuahmi pa kha zeitiang dah a va uk tiah cun sualnak a tuahmi pa a nun chung paohpaoh cu kha a tuahmi sualnak le biaceihnak nih khan uk ti. Sihmanhsehlaw thong a tlaknak in a thih ahcun biaceihnak vialte le sual a tuahmi vialte kha a dih i dantatnak le a tuahmi sualnak chung khan a thih ahcun a luat a ti. Cu bantukin sihmanhsehlaw thong chung a rak kan hrengtu nawlbia khan kan thih cang caah nawlbia khan kan luat cang. Cucaah ninghlun a ti. Sinai tlang ṭialmi Adam ah cucaah ninghlun ṭialmi nawlbia lam zulh khan Pathian rian cu ṭuan ti loin ningthar thlarau lam zulh in kan ṭuan cang. Pathian min thangṭhat si ko seh. Ninghlun cu zei? Ding, fel, nawlbia kha zul, a thiang lo kha hrial, na din ahcun, na fel ahcun, na thianhlim ahcun, nai ngaihchih ahcun, Pathian mi na si lai, ngaihthiam na si lai, thluachuah na hmu lai tiah nawlbia hlun ning hlun cun a rak hruai le rak uk a si a ti. Cucaah ka chim cang bantukin ninghlun lamhlun ning cun zei? Pathian sin in kan covo co kho ding khin Pathian sin in kan ṭuanvo kan ṭuan hmasa hau. An ṭuanvo cu zei? A nawlbia zulh le a biakam zulh. Sihmanhsehlaw ninghlun ning ahcun din hmasak, fel hmasak, thianhlim hmasak, ṭhat hmasak, ngaihchih hmasak hnu ah Pathian mi, Pathian ngaihthiammi, Pathian mi, thimmi miphun tiah cohlan an si i cu hmanh ahcun ninghlun ning cun ka nawlbia nan zulh khawh ahcun ka fa nan si lai tiah ahohmanh bia kamh hna lo caah ahohmanh Pathian fa an si kho lo ninghlun ning cun. Cucaah nihin ni ah kan ram nih Pathian bia kan i cawnpiak tikah phungthar lamthar thlarau phung i cawnpiak loin ninghlun in kan i cawnpiak le ding hmasa law fel hmasa law thianghlim hmasa law van i ngaihchih hmasa law Pathian nih fa an cohlan lai ti an ti le fa si ding in nawl bia zulh kan i tim. Hi ka chim tam ngai cang. Pa le fa kan i pehtlaihnak hi ahohmanh nih a pa duhnak a tuah ruangah a pa fa a si bal lo. A pa fa a si ruang tu a pa duhnak a tuah tawn. A pa fa a sinak tu cu a pa nih a hrin caah a pa fa a si. Cucaah Adam ah sual in hrin hmasa kan si caah sual fa kan si. Adam hmasa phung ning in an kan uk caah sual man thihnak nih kan uk. Atu cu phung hlun ning si ti loin phung thar le lam thar ning in Pathian rian kan ṭuan i Pathian ta kan si khawh nakhnga Adam i kan sinak vialte thihpi in Jesuh nak luangmi thisen nih Pa lungthin i kan sual cia vialte a ṭawl dih cang i biakam thar ka ser lai ni cu a ra lio. Zeiti? Ka nawlbia cu an lung chungah ka ṭial lai i an hngalhnak chungah khan ka khumh lai i ka mi an si lai, an Pathian ka si lai ti. An sualnak le palhnak vialte kha kai cinken peng ti lai lo i an sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu tikah cun ahohmanh ka Pathian kha ṭih tuah tiah ahohmanh nih a innpa kha a me bik in a ngan bik tiang Pathian ṭih dingin aanan a cawnpiak herh ti lai lo ti. Zeicaah tiah cun Pathian thiang thlarau tu kha chungah a nun lai caah cu thlarau nih cun a cawnpiak lai. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu ningthar a si caah Rom dal sarih ah hin zei kan ti? Nawlbia, chunglei sual le chunglei minung thar timi cu. Cucaah cu Pathian velngeihnak cu kan co i Thiang Thlarau kan co bak in zungzal in kan thlarau kha kan thlarau zungzal in kan thlarau cu Pathian fa cohlan a si i vancung citizen a nei i Pathian rocotu a si. Hallelujah! Sihmanhsehlaw mah hi Laimi nih kan pal i cucaah mi piangthar paoh cu thluachuah kan don awk a si ee, thluachuah kan hmuh awk a si ee, Pathian fa kan si ee kan ti lengmang mi a dik. Na zeidah Pathian fa na thlarau hi na taksa cu Khrih sal vulei zongah Pathian sal na sinak kha na taksa langhter a timi si. Cucaah cu Pathian fa kan sinak cu zungzal caah kan thlarau cu thianhlimter si cang. Cucaah kan taksa cu Khrih sal ah kan chiah i dinnak sal kan si tiah Rom dal ruk ah a chimmi kha si. Kha cang sarihnak nawlbia le sualnak kha. Cucaah cun zei dah ti tiah cun kan chunglei minung cu zungzal Pathian fa cohlan a si i kan thlarau nih vancung citizen a si hnu ah sual in hrinmi kan si caah kan thinlung ah zeidah um dih? Hrin kan sinak in kan rak neihmi sinak sual kha kan lungthin ah hin a tlau kho lo i a um peng. Cucu Satan nih nawlbia hmangin sual a phawt tawnmi si a timi si. Kha rel lai cang sarihnak. Nawlbia le sualnak caang sarih in caang 13 tiang. A si ah zeitindah kan ti lai? Nawlbia cu a sual hnga maw? A ti. Sual hlah, sihmanhsehlaw sualnak cu sual a si kha a kan hngalhtertu cu nawlbia a si kha. A si ahcun nawlbia cu sual maw? Sual bak hlah. Sinai tlang ah Adam in ka thawk ṭhan lai. Adam ah ei hlah ti cu te sual a si maw? Si hlah, a ṭha tuk nunnak si. Sinai tlang ah Pathian nih Israel mi hna sinah a pekmi nawlbia vialte cu te sual maw? Sual hlah. Milem na bia lai lo a ṭha, lai na nawng la lo a ṭha, na fir lai lo a ṭha, thianghlim tein na nung lai a ṭha, inn pathil na hngar lai lo a ṭha. Hngar hlah, hngar hlah, hngar hlah a kan ti ah khin aw kan theih dingmi cu zei? Hngar hlah ti hlan ah khan hngarnak lungthin a um cang, sual a um cang kan chungah. Hngar hlah ti nih khin zeidah langhter? Kan hngar cang caah hngar hlah a timi si. Hngarnak a um cangmi sual a si hngalhternak ding caah nawlbia cu a pekmi a si. Cu ti a si ahcun a nawlbia cu a sual maw? Sual hlah e. Zei nawlbia hmanh a sual lo. A si a tang ah ṭial lai. A sual lo ahcun zei ruangah dah nawlbia nih a kan thihter ti a chim te lai kha. Cucaah nawlbia hi a sual lo ti. Nawlbia um la selaw sual kan hngalh ṭung lai lo ti. Cucaah nawlbia cu sual hngalhnak ding caah Pathian nih a pek. Cucu ninghlun ah Pathian nih a duhmi le a duh lomi kha biakam hlun ah Pathian nih nawlbia hmang hna in profet hmang hna in a hngalhter hna. Sihmanhsehlaw biakam thar ning thar ahcun kha nawlbia le profet hmang ti loin Pathian thiang thlarau kha kan chungah a chiah tikah cu thlarau nih cun tuah ding, tuah lo ding, chim ding, chim lo ding tiang hmanh kha cu thlarau nih cun a kan chimh. Hallelujah! Cucu ningthar chunglei minung a timi si. Pianthar ni kan neihmi, kanmah a si bal lomi mithar kan chungah a hong nun i Khrih chungah kan um i kan chungah Khrih a hong nun bakin kan neihmi nun chunglei minung kha thlarau minung tiah Paul nih mithar a ti lengmangmi cu a si a ti. Cu nan mithar cu amah mui lo chin lengmang dingin a ser ṭhanmi kha a si a ti lengmangmi mithar kha si. Kha Mi thil na mit va thi hlah tiah ti hlah seh law mi thil mit thi cu zeidah a si ti kha ka hngal hnga lo. Nawlbia kha hmang riangmang in sualnak nih cun ka chungah mi thil mit thitnak a phunphun kha chuahter ti. Nawlbia kha hmang riangmang in zei nih sualnak nih cun ti kha. Nawlbia nih mi thil va thi, mi thil na mit va thi hlah ti a van ti bakin kan chungah mi thil a mit thi tawn tu Adam in kan neihmi chunglei sual cu um ṭung kaw. Cucu sualnak nih khan a ti kha. Sualnak nih cun ka chung ah mi thil mit thitnak a phunphun kha a chuahter ee. Zeicahtiah nawlbia um lo ahcun sualnak cu a thi ko. Keimah hrimhrim zong hi hlan ahcun nawlbia loin ka rak nung. Sihmanhsehlaw nawlbia kha a rat tikah sualnak cu a tho i ka thi. Cun nunnak chuahpitu ding i ruahmi nawlbia cu ka caah thihnak chuahpitu lehlam a si kha. Hihi Paul nih ai fian tukmi cu zeidah a si? Sinai tlang ah Pathian nih Israel mi hna ka nawlbia nan zulh ahcun nan nung lai tiah nawlbia a pek hna. Ka nawlbia nan, nan zulh ahcun nan nung lai tiah nawlbia a pek hna caah Israel mi vialte nih zeidah an ruah? Cu Sinai tlang i nawlbia zulh khawh cu nunnak ah an ruah le nawlbia kha nunnak chuahpitu dingah an ruah. Zeidah an hngalh lo? Sinai tlang ah ka nawlbia nan zulh ahcun nan nung la ti hlan ah pei Adam ah thihnak um cang cu. Cucaah annih nih an rak ruahmi cu Sinai tlang cung i nawlbia khan ka nawlbia nan zulh ahcun nan nung lai ti um caah kan zulh la le kan nung lai tiah nawlbia cu nunnak chuahpitu dingah an ruah a ti. Sihmanhsehlaw nunnak chuahpitu dingah ruahmi nawlbia cu aho hmanh nih kan zulh khawh lo caah cu nawlbia cu nunnak chuahpitu si loin thihnak chuahpitu lehlam a si ee. Hihi Rom dal hranak zong a chim ṭhan te lai i cucaah zeiti ka miphun hna nih Pathian kha an ṭanh ngaingai. An biaknak ah Pathian ca an i pumpek ngai ti kha ka hngalh. Sihmanhsehlaw ti cu an ṭanh ning cu palh ṭanh a si. Zei ruangah? Pathian nih minung he zeitindah remnak a ser ti kha hngal loin anmah tein lamdang an i ser i zumhnak lam kha velngeihnak lam kha cohlang duh loin nawlbia zulh i Pathian he rem an i timh caah Pathian an i pumpeknak le Pathian an ṭanhnak cu pakpalawng a si ee a ti lengmang mi kha si. Hleikhatnak sualnak nih ṭuannak caan ṭha kha aa hmuh i nawlbia cu i hman riangmang in a ka hlen. Nawlbia thawng cun sualnak nih cun a ka thah. Cucaah nawlbia cu a thiang a ti kha. Sualnak nih ṭuannak caan ṭha kha ai hmuh i ti. Nawlbia cu i hman riangmang in a ka hlen. Nawlbia thawng cun sualnak nih cun a ka thah ee. Kanmah kan thinlung kan pianthar hnu ah le zeidah um? Mi thil mi thinak um rih. Mi kong ceih duhnak um rih. Kan rem lomi phun an tampi rih. Nawldeih duhnak lungthin a um rih. Cucu khoika ah kan thinlung sual ah cucu nawlbia ka hmang riangmang in ziak a piangthar na ti ṭung. Pathian rianṭuantu ka si na ti ṭung, na lungput a ṭhat ṭung lo tiah sual a kan phaw pengtu kha um i cu nih cun a kan uk tawn i a ti. A kan hlen i nawlbia thawng cun sualnak nih cun a ka thah ee. Hleihnihnak, cucaah nawlbia cu a thiang i tuah awk timi cu a thiang, a hmaan i a ṭha ko ti si cu. Nawlbia cu zei thlarau lei thil a si a thiang cu. Pathian sin a chuakmi si. Nawlbia cu a thiang i tuah awk timi cu a thiang a hmaan i a ṭha. Zei nawlbia man a ṭha lomi nawlbia um lo a ti. Pathian sin rami si ahcun. A si ahcun kan Pathian cu lungpi a si amah cu nawlbia a si a ti. A si ahcun nawlbia cu thlarau lei thil a si a ti. Pathian cu thlarau a si. A si ahcun Pathian phung thlarau phung kan timi cu zei? Pathian cu dawtnak a si. Cuti a si ahcun nawlbia vialte nih ai tinhmi cu dawtnak a si. Sihmanhsehlaw kan pianthar nu i nunthar kan neihmi kan chunglei minung thlarau nih cun midang va dawt khi a duh ko. Sihmanhsehlaw kan thinlung in Adam in kan nu le kan pa in kan rak neihmi zia nih khan cu kan chunglei cu a rak doh tawn caah ka pianthar hnu zongah ka lungthin cu a ṭha hlei lo a timi si. Ka pianthar hnu zongah ka thinlung nih sual a ruat a timi si. A ruah lo khawh a si lo. Cuti ti tikah cun a ti, a ṭhami nih ka thihnak a tlunter ti a si hnga maw? Si hlah. Thihnak a tluntertu cu sualnak a si. Sualnak nih cun sualnak a sining taktak kha a langh nakhnga ṭhatnak kha i hman riangmang in ka chungah thihnak kha a tlunter. Cucaah nawlbia thawng khan sualnak a sual zia cu a lang chinchin ee. Cucaah sual hi sual a si ti kan hngalh i sual hi a mualpho khawh nakhnga nawlbia hi pek a rak si. Atu le bang cu zeiti? Nawlbia lawng hmanh si ti loin Pathian nih thlarau phung a kan pek i cu thlarau phung kan chungah a nun tikah Profet nih tuah u, tuah hlah u ti si lo. Pathian nih a duh a duh lo dan an tat hna lai, tat hna lai lo ti si lo. Nawlbia hmanh si ti bak lo in thlarau phung nih cun a ti. Kan thinlung sual zia kha a langhter chin lengmang i mual a photer chin lengmang tikah thlarau in hruai deuh deuh, thlarau in khah deuh deuh ahcun zeidah si? Mah chamhbau i hngalh deuh deuh, mah tlamtlin lo i hngalh deuh deuh i dal nganak ah ka chim cangmi Pathian velngeihnak tam deuh deuh hngalh i lamkaltu vialte lakah ka hme bik keimah santlaih lo ruangah a si ti khawhnak hmun ah khan thlarau cu ai phuang i thlarau cu ai lawm i vancung pennak nih minung taksa kha uk tawn e. Pathian min thang si ko seh. Sual lo zongah ka sual tinak, palh lo zongah ka palh tinak, keimah santlaih lo ruangah a si ti khawhnak hmun ah khin thlarau luatnak, thlarau zalonnak cu um i cu nih cu nak ahcun minung thinlung sual nih taksa kha uk ti loin thlarau tu nih taksa kha uk ahcun kan thinlung i sual tampi ai larmi nih khin van kai lo dingin hell tla dingin sual a kan phaw ti lo i misual kan si tam deuh kan i hngalhnak tu nih khin Pathian velngeihnak dawtnak kha tam deuh a kan hngalhter caah cu nawlbia tham cu sual a sual zia le kan chunglei thinlung sual mual a photertu pei a si ko cu ti kha Dal sarihnak caang sarih in 13nak chimmi si. Dal riatnak ah peh lai i cucaah Khrih chungah ummi hna caah cun sual phawtnak thiam lo coternak um ti lo ti ka peh ṭhan te lai kha. Siahcun hleilinak kan buai cemmi minung kan umtu ning a timi cu zei? Minung kan chunglei ah nun hlun le nun thar, thinlung sual le chunglei minung thar ai pai lengmangmi minung kan umtu ning kha Paul nih taksa umtu ning, thinlung sual umtu ning, thlarau umtu ning kha fiang tein a hngalh cang caah Rom dal sarih caang 14nak hi pianthar hlan si lo, pianthar hnu ah chunglei minung umtu ning, minung hlun sual umtu ning, minung taksa umtu ning, thlarau umtu ning fiang tein a langhtermi si ka van rel lai. Nawlbia cu thlarau lei thil a si. Cucu ka hngalh ko. Kha. Nawlbia cu zei dah si? Thlarau lei thil a si. Cucaah vancung ram kan timi hi taksa in si lo. Thlarau a simi hna vancung mi hna umnak hmun a si. Pathian cu thlarau a si, thlarau uknak si. Cu thlarau uknak chungah cun Thlarau Pathian a simi nih nawlbia a pek i Pathian nawlbia cu thlarau phung kan timi cu si a ti. Cucaah nawlbia cu thlarau lei thil a si. Cucu ka hngalh ko. Cucaah minung nih hin zeitik ah dah nawlbia hi pakhat hmanh buar lo tein tlamtling cikcek tein tling khitkhet tein zeitik ah dah minung nih hin Pathian nawlbia hi kan zulh khawh te lai tiah cun vancung ram kan phak tikah thlarau pum kan si tikah thlarau thil a simi thlarau phung a simi nawlbia kha thlarau pum kan si tikah ṭan lak hau loin i zuam hau loin, i sum hau loin, i hnek chom hau lo te hin tlamtling tein kan zulh lai. Sihmanhsehlaw taksa hrin kan si chungah cun na taksa nih zu a din lo zongah na thinlung ah sual a um rih lai ti kha philh hlah law tiah Paul nih dal sarih a chimmi si kha. Sihmanhsehlaw kei cu titsami ka si. Sualnak sal ah a zorh in zorhmi ka si kha. Sualnak sal ah a zorh bakin zorhmi ka si. Ka tuahmi hi a sullam ka hngal hna lo. Zeicahtiah tuah ka duhmi kha ka tuah hna lo i tuah ka duh lomi tu kha ka tuah hna. Zudin theng le nulepa sual tuah theng si lo cu. Asiahcun mi kong ceih man a duh ceih lo tiah kan thimter hna sehla haman nih ceih tiah kan i thim lai lo. Thinhun maw na duh hun lo tiah thim sehla ahohmanh nih thinhun kan i thim lai lo. Kan duh deuhmi tuah kan duh deuhmi cu thinhun lo. Ngaihthiammi si maw na duh ngaithiamtu ti selaw ngaihthiamtu kan ti lai. Cucaah cun tuah kan duhmi thil tu kha kan tuah tawn lo i a ti. Ka tuahmi a sullam ka hngal hna lo ee a ti. Zeicahtiah tuah ka duhmi kha tuah loin tuah ka duh lomi tu kha ka, ka tuah hna. A zei ruangah cun thla ngaithiamtu si ka duh ko nain ngaihthiam mi si ka, ka haumi ka si tawn. Zei ruangah dah mi kong ceih cu kai thim lo bu cun ka va ceih tawn hnga? Zei hi dah nun hi a si hnga? Zei hi dah a buaimi a si hnga? Ti kha kawlmi cu si. Tuah ka duh lomi kha ka tuah tikah hin a ti. Cu nih cun nawlbia cu a hmaan ko ka ti ve ti kha ka langhter. Cucaah cu thil a tuahtu ngaingai cu keimah kha si loin ka chung i ummi sualnak tu kha a si ti cu. Cucaah zei a ti? Dal ruknak ah Paul nih sual ah kan thi, a thihnak ah kan thi, a phumnak ah phum in kan um, a thawhṭhannak ah mithar kan si a ti. Paul nih ka minung hlun cu vailamtahnak khenh chih a si ve cang a ti. Sihmanhsehlaw ka thi a ti hnuah ka minung hlun cu khenh chih a si ka thi a ti hnuah sihmanhsehlaw ka nung a ti. Atu a nungmi tu hi cu ti sihmanhsehlaw ka nung nain atu a nungmi tu hi cu ti keimah kha si ti loin Ka minung hlun cu vailam ah thi phu cang i atu a nungmi hi cu keimah kha si ti loin zei ka chung thlarau ah thihnak tei thlan tei zeizong vialte a teitu Pathian Fapa Jesuh Khrih kha a nung i cu Jesuh Khrih nun cu ka thlarau he ai fon tikah cucaah ka caah cun nun cu Khrih a si a ti. A fiang bak. Cucaah ka caah cun nun cu Khrih a si ti. Sihmanhsehlaw kan thlarau nih Jesuh Khrih thlarau he an i fonh i Pathian cu ka pa, ka pa tiah kan auhter i vancung ram mi a kan siter hnuah khin kan nu hrinnak in kan neihmi nun, sual nun, Adam in kan rak neihmi nun hlun kan thinlung ah a cawlcang tawnmi ziaza kha rak um. Cucu Paul nih fiang tein a tlaih caah zeimaw caan i mi kong ceih kai thim lo bu i a ka ceihtertu, thinhun kai thim lo bu i a ka huntertu hi ka chunglei minung Khrih kha si loin Adam i ka rak neihmi keimah ka zia ka minung hlun kha a si a ti le keimah a ti tu a ti duh ti lo le ka minung hlun a ti le ka chung i ummi sual a ti caah cucu ka nun a si ti lo a timi si. Pathian mi thang si ko seh. Cucu lenglei minung ti a chim tawn. Tahchunhnak ah hitin ka chim tawn i inn kan sa le ahohmanh nih inn leng kan sa lo. Inn leng a ti tikah varanda ka ti lo mu. Inn kan sa le a chung kan sak le inn kan sak kan sak kan sak le vam kan chon bak le inn chung kan sak ahcun inn leng amah tein um ko. Cucaah cun kan thlarau ah Jesuh Khrih a van nun bak cun zei kan thinlung le kan ziaza vialte kha lenglei mi tiah Paul nih ti cang i keimah a ti ti loin ka chung i minung hlun sual a ti si lo si le tisa phung a ti si lo si le tisa minung tiah a chim lengmang lai kha. Calai riatnak ka chungah hin kha ka minung sining ah hin Ka chungah hin a ti tikah a thlarau ah si lo cu. Jesuh ah nun thar a neihmi ah khan si lo. Ka chungah hin a ti. Ka minung sining ah hin ṭhatnak a um lo ti kha ka hngalh. Zeicahtiah ṭhatnak tuah duhnak kha ka chungah um hmanh sehlaw ṭhatnak cu ka tuah kho lo. Thei kan rak eimi Adam nih a rak eimi kha zei? A chia lawng te si lo. A chia le a ṭha ai cawhmi thei si. Khatlei kam ah a chia, khatlei kam ah a ṭha. Khatlei kam ah fel, khatlei kam ah fel lo. Khatlei kam ah dawtnak, khatlei kam ah huatnak. Cucaah cu nun cu ai cawhmi nun cu si a ti. Le ka chim tawnmi cu vulei mi nih hin mi zeidah mi ṭha tiah kan tah hna. Kan thinlung ah a chia lei kam paoh tuah loin hmang loin kan thinlung a chia lei kam paoh hmang loin thinlung a ṭha lei kam paoh a hmangmi khi mi ṭha kan ti hna. A ṭha lei kam hmang kho loin a chia lei kam tam deuh a hmangmi paoh khi michia misual kan ti hna. Le zei ruangah dah kan thinlung a ṭha lei kam kan hman ko lio ah Pathian nih a ṭha ti ve lo ti ahcun Pathian nih cun zeidah a theih? Adam in kan neihmi minung hlun thinlung cu sual in hrin cangmi thinlung cu tuzing ah a ṭha lei a hman zongah zan ah a chia lei a hman ṭhan te lai ti Pathian nih a hngalh. Tahchunhnak ah mi thil innpa chakthlang thil kan va ṭhenh tikah rak kan ṭhen ve te kan ti lo cu. Innpa chakthlang thil kan ṭhenh i mi kan va bawmh hna lio ah khin lungthin thiang tein a ṭha lei kan hman ko. Sihmanhsehlaw voi tam kan bawmh hna i kan ruah ning bantukin kan chim hna an ngaih lo tikah kan rak bawmh lio i ai dinmi a chia lei kha a hung tho. Cucu Paul nih fiang tein a hngalh cang caah zeiti a thinlung i a chia lei zong kha a ṭha ti ti a chia ti ti lo i a ṭha lei zong kha a ṭha ti lo i a chia lei he a ṭha lei he a dihlak in sual a ti cang. Cucaah ka nun a ti duh ti lo i zei a ti ti ahcun cucaah taksa in keimah sinak in ka nu hrinnak in ka neihmi sining ah cun zei a ti thil ṭha tuah khawhnak kha a um lo thil ṭha kha um lo tuah khawhnak zong um lo ka thinlung ah a ṭha lei um hmanh sehlaw thil ṭha taktak tuah khawhnak dingah a ṭha rak si ti lo ee. Zeicaah Eden in sual i hrin cangmi sualnak cu riliti bang a ding i sualnak salah zorh cangmi nih cun Pathian mithmuh ah zei thil ṭha cu dah a va tuah khawh ti lai a ti. Tuah ka duhmi ṭhatnak kha tuah loin tuah ka duh lomi ṭhatlonak tu kha ka tuah tawn. Tuah ka duh lomi kha ka tuah ahcun cu nih cun cu thil a tuahtu cu keimah kha si loin ka chung i a ummi sualnak tu kha a si ti kha a langhter ti. Cucaah cun a zeimaw caan ah cun ka chunglei cem minung Jesuh Khrih kan chungah a ummi kha cawl kho lo dingin kan thinlung sual nih ka taksa hi a uk ve tawn i mi kong a va ceih sual ve tawn. Thil a fir si lo cu, zu a ding si lo cu. Sihmanhsehlaw ti cu thlarau phung nih cun Pathian kha lawmhter i Pathian kha a hruai ahcun kan thinlung ah zeitluk sual hmanh van lang sehlaw cu kan thinlung sual nih kan taksa uk ti lo ahcun luatnak kan co ee a ti. Hihi ka thlak i a tla. Hi ka thlak i a tlakmi hi zei ruang ah dah a tlak ti ahcun creativity kan ti. Ka bah suai ngin a an ti. Vulei nih hin dawpnak a nei ti si. Vulei nih hin a dawp caah hihi vulei nih a dawp caah a tla ti si. Thlapa cung va phak ah khin tlak khawh a si ti lo ti si. Zeicahtiah dawptu ka bah suai ngin ani a phan ti lo. Le hi te hmanh hi ka thlak i vawlei nih a dawp i a tla kan ti nain khuaruahhar taktak a simi cu mah hi nain a let tam tuk in a ritmi, mah hi nakin a let tam tuk in a ritmi vanlawng cu vawlei nih a dawp tuk ve ko nain zei ruangah dah a rit tukmi vanlawng khi a tlak lo? Vawlei nih a dawp ko cu te, ziah a tlak lo tiah cun a dawptu vawlei ka bah suangin a creativity power, a dawptu power nakin a ṭhawng deuhmi engine power kha vanlawng an chiah. Cu vanlawng ah engine power kha an chiah caah vawlei nih a dawp nain a tla kho bak lo. Cucu Paul nih ai fian tuk cang caah zei dah si? Ka thinlung ah mi thil hngarnak sual phun kip kha ka thinlung ah lang tawn hmanh seh law cu nih cun a ti keimah ka si ti lo i ka minung hlun a si cang caah a ka neitu a si ti lo ti. Cucaah cun keimah ka thinlung ah sual lang tawn hmanh seh law ka chung Jesuh Khrih nun thar ah cun cu ka thinlung i sual ai lar tawnmi, ai phuang tawnmi nih a tei khawh lomi, hna a hnawh khawh lomi nun thar Jesuh cu ka neih caah Pathian min thar si ko seh. Cucaah Paul nih zeiti? Cuma cu kai fian hnu ah cun a ti, ka thiat ti ti lo, vulei hi ka caah a thi i vulei caah ka thi ve ti. Thih ti hi zeidah si i ṭhen si. Cucaah vulei ah ka um nain vulei he kan i ṭhen. Sual khahnak hmun ah ka um nain sual he kan i ṭhen. Pathian min thangṭhat siseh. Hakkauhnak ka thinlung ah a lang tawn nain ka thinlung he kan i ṭhen. Ziar ngaihnak ka thinlung ah a lang tawn nain ziar ngaihnak nih a tei lomi ṭhawnnak Khrih ah ka neih caah ziar ngaihnak he kan i ṭhen. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu chunglei minung ṭhawnnak tiah dal sarihnak nih a chimmi si. Kan i fel kai tim le ka fel kho lo ti tiang kan mak le a tangah ṭhawnnak i a teinak kong kan chim chih tawn lo le kha. Cucaah thil umtunung cu hitin a si, caang 20 le caang khatnak ti kha ka langhter. A ṭhami thil tuah ka duh tikah khan ṭhatlonak kha ka pawngte a rak um ko. Khoika ah ka ke ah ka vor ah si lo cu midang dawt ka duh ah khan ka lungchung ka thinlung ah khin midang vialte va dawt khawh lonak rem lo deuh miphun a nei ve minung kan si. Voikhat kan i hmuhnak, voikhat kan i tonnak in kan i ziak lo phun, kan rem lo deuh phun cun um rengreng. Cucaah thil ṭha tuah ka va duh caan ah khan ka pawng te ah khin dawhaw ṭhat lonak cu rak um ko cu ti. Ka chunglei mi cu Pathian phung ah khan ai lawm khate kha si. Ka pianthar ni in ka thlarau cu Khrih thlarau nih a van fonh ni in van lei thil ah ai lawm i Thlarau lei thil ah ai lawm i thlarau phung ah ai lawm i sihmanhsehlaw taksa in ka neihmi ka taksa ka minung hlun phung tu cu vulei thil ah khin ai lawm deuh ve. Thlarau biathli theihnak in phaisa kan in kuat ti ai lawm deuh ve. Vulei hna cu vulei thil theihnak ah ai lawm. Thlarau hna cu thlarau thil theihnak ah ai lawm. Vulei mi cu vulei thil kong ah an i lawm. Thlarau mi cu thlarau thil kong ah an i lawm ti khi si. Le cucaah ka chunglei minung cu Pathian phung ah khan ai lawm zungzal e a ti. Van lei thil a ruat, van lei thil a ai lawm ka chunglei minung cu. Sihmanhsehlaw ka chung i phung dang a rak um ve kha ka hngalh. Kan thlarau ah Khrih a um bantuk tein a pawngte kan thinlung ah Satan a rak um ve i kan thinlung ah sual a rak um ve tikah kanmah minung pakhat piangthar minung pakhat ah khan phung phung hnih a rak um kha ai rem lomi phung kha rak um ve. Phung dang rak um ve kha ka hngalh. Cu phung cu ka lung nih a ṭha a timi phung a rak dohtu kha a si. Cu phung nih cun ka pum chung i rian a ṭuanmi sualnak phung sal ah khan a ka ser. Cu ka thinlung i a rak lang tawnmi sual nih cun cucaah cun zumtu kan ca sual tei khawhnak ah hin zeidah a biapi tuk cang tiah cun na mit nih zeidah a zoh? Na hna nih zeidah a theih? Na mit in hmanthlak daw lo, na mit in video ṭhalo tam tuk na zoh ahcun na mit in na zohmi kha na thinlung ah record a si. Tulio hal ai chin chema cun ai download kan ti lai cu a tang peng. Na mit in sau tuk na zohmi na zoh ahcun zanlei de na mit na chimh bak zongah na mit nih a hmu ti lo nain na thinlung ah pei ai zirok cang cu. Cucaah na hna nih vawlei thil tam tuk a theih ahcun na hna nih a theihmi kha na thinlung ah ai record i na thinlung ah vawlei thil le sual tam tuk ai record ahcun Pathian fa na si buin na taksa kha na thinlung nih uk ko lai ti. Zei ruangah dah kan kah zirkong tam tuk a chuah? Kan thinlung a pei zirkong kan ruah cu. Cucaah Paul nih a theih cangmi cu cucaah cun ti vawlei phung si ti loin na thlarau nih phung tampi van lei thil thlarau phung Pathian bia tampi a ruah ahcun na thinlung i sual kha cawl kho lo dingin na thlarau i a nungmi Jesuh nih khan thlarau nih an uk lai. Cucu dal riatnak kan chim te dingmi thlarau nih hruaimi thlarau nun a timi cu si. 24nak mi lungrethei ka va si dah thihnak i a ka kalpi tawntu pum chung hin pum si mu aho nih dah a ka khamh lai? Pathian lawng lawng nih kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin a ka khamh lai kha Pathian cu lawm ko a si. Cucaah zei a ti ka sining cu hi hi si ko keimah lawng in ti ahcun ka lung lawng in Pathian nawl cu ka zulh khawh kha. Thlarau tel lo cun Jesuh Khrih bawmhnak tel lo cun keimah lawng in ti ahcun ka thi ka chuk ka thinlung te lawng nih khin ṭhatnak hi tuah duh le thil ṭha tuah duh le tuah kho lo ti keimah lawng cun mu. Sihmanhsehlaw ka thlarau ah Jesuh Khrih a nun cang hnu ahcun ka taksa sualnak phung i a ka hruai tawntu chung zong hin Jesuh nih a ka khamh. Hallelujah. Cucaah a ka ṭhawntertu Khrih thawng cun zeizong vialte hi ka tuah khawh ko ve, a ti. Keimah lawng in ti ahcun ka lung chung lawng in Pathian phung cu ka zulh khawh. Ka minung sinung sining tu cu sualnak phung kha a zul ko ti. Cucaah cun ka minung sinak lawng si ti loin kan thlarau ah Pathian thlarau Khrih a nun hnu ahcun cu nih kan nun lam a hruai ahcun kan taksa zong hi a ti. Thinlung ah sual um ti lo si loin kan toksa zong hi sualnak tuahnak phung ah si loin dinnak sal ah ka hruai i a ka ṭhawntertu Khrih thawng cun zeizong vialte hi ka tuah khawh ve ko. Bia kan chimmi kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram seh. Nun kan neih khawhnak hnga ding caah neihchun fapa u le na kan pe siangtu dong bal lomi pa Pathian dawtnak nunnak tiang liam in kan kham in kan tlanh ṭhan tu fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le nitin kan nunnak ah kan taksa hrimhrim sual sal in kan luat i dinnak sal kan si i a kan ṭhawntertu Khrih thawng in zeizong vialte kan tuah khawh nakhnga a kan ṭhawnter i biatak sawh a kan hruaitu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawngṭha i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.